Ahli waris nèka para tarètan, waris dhunnya, waris èlmo, waris dârâjhât, waris pangkat. Dhâddhi waris. Arapa ma' èko cè' pènterra, polana abana dhâddhi kèyaè. Kèng ta' ngajhi, ya dhâddhi kèyaè pènter, kèng ta' tao ngajhi. Mon la asmati, ya pantes, para tarètan. Ghellâ' ghun manjheng neng kanto sakalèyan menghadapan masyarakat polana na'-kana' ngodâ. Ta' osa kobâtèr panjhennengngan, la. Towa nèka bânnè urusan towa, towa nèka bâdâ tello', Pak. Tètènè teppa' ka sè nomor lima, Pak. Bâdâ towa nèka towa ongghuwân, bâdâ ghuluwânna towa, bâdâ sè lebbi towa. Sè towa ongghuwân bisa mamarè masalah. Nah, padâna Kè Abdul Halim, nah, Kè Amiruddin, la nèka towa ongghuwân. Ana' poto sampè' bisa nerrossaghi parjuwangan. Ya, nèka towa ongghuwân. Bâdâ ghun matowa, mon bâdâ napa neng nada, èro'-toro' è pojok bhungkil. Masalah rukun, ta' rukun. Bâdâ polè tarè towa, kèng la towa bâdâ ghun bâlâ. Lha, bener, mon enga' Kè As'adi. Lha, coba, dong. Bisa makolong orèng mangkèn nèka, walaupun panèka bânnya', bahkan dânana ka'dinto ghellâ'-ghellâ' ngèrèng nèka. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Al-mukarramun, para alim ulama, para kiai, para tokoh masyarakat, para guru ngaji, para ustad, khususèpon Hadratus Syekhina Guru Kula Ajunan Al-Mukarram Kiai Haji Badrus Shadiq bân sadhâjâ kiai, saporana ta' bisa nyebbhut tong-settong. Sè terhormat pengurus Jam'iyah Nahdlatul Ulama bân sè terhormat pengasuh pesantren Al-Mukarram Lurah As'adi sakeluarga. Hadirin hadirat sè sami molja, alhamdulillah. Sèyang ka'dinto kula ajunan lèngghi dâlem rangka haul Hadratil marhum Kiai Amiruddin sareng Kiai Muhammad. Moghâ-moghâ amal ibadahna ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para tarètan, para ajunan ampon bânnya' ngajhi dâ' ka kiai, guru. Sala ghântheng alim lagi, Bu. Kiai pajhât bâdâ sè pangaro, bâdâ sè ta' pangaro, ghi, mesti. Kèng sè sebbhut ta' pangaro, gitu, Pak, ka kaulâ nèka, Pak. Setiap pengajian mon ghi' ta' kennal, kaulâ sebbhut teppo bi' supir, gitu. Gara-gara potongan nèka, Pak. Mon èbhândhing bi' Kè Badrus Shadiq, para tarètan, pèlèyan Allah ghântheng Kè Badrus Shadiq, Masya Allah. Pas asurbanan, sajân ghâghâ Kè Badrus Shadiq. Kaulâ sè onèng ta' andi', kèng mon surban napa andi' kaulâ bi' Kè Badrus Shadiq. 2012 karo kaulâ mellè neng Madinah, mon pèssè kantos 1.300.000. 2018 maghâllu bâli polè ka Mekkah, mellè surban neng kassa' 850. Bi' din Pajji kantong apa andi' kaulâ. Kèng mon ka pangajiân bi' kaulâ ta' onèng èangghuy, mon abhâjâng èangghuy surban. Polana mon èangghuy surban nèka bu pan-mapan jhughân. Tako' san èangghuy pa-mapanan surban bi' kaulâ. Ta' ngajhi kaulâ. Èrè, Ngajhi potongan apa ngajhi èlmo? Ngajhi èlmo morok, ta' ghulâ. Ghulâ pon ghenna' napa sè bâdâ Pak sareng Kiai, ghulâ pon karè nerrossaghi, Pak Haji. Èngghi, Bu, èngghi. Orèng ngajhi nèka napa can sè ngajhi, non? Tekka' sè kejjhâ' ngajhi, tapè pènter mondhut hikmana èlmo, sampèyan atamba èlmo. Mon sè ngajhi adhujjhâ, mon ta' pènter mondhut hikmana èlmo, ta' ollè napa. Bânnya' rowa sè lowar. Ka bârâ', ka tèmor, ka lao', ka dâjâ, ba'so sè ètèngtèng. Cangkolok, tahu pettè, yâ dhujjhâ mellè ba'so bi' cangkolok. Ngajhi, Bu, ghi? Ghellâ' dhâbuna kèyaè, bârâmpa manfaatta bân fadilana orèng ngahol. Ghulâ ghun karè nerrossaghi, tarètan sè èahol nèka ghuru. Al-aba'u salasa. Orèng towa nèka tello'. Sèra? Man walladaka, bapa' bân èbhu. Mon sobung bapa' bân èbhu, sobung kaulâ sampèyan. Èngghi, Pak? Dhing la bâli jiyâ, ta' buwângan ka rèng towa. Karè tolana jiyâ. Tom. Sèra nomor dua, man zawwajaka. Sè nyama rèng towa nèka nomor dua. Mattowa lakè', mattowa binè'. Mon tadâ' mattowana, ta' kèra bâdâ sè binè'. Èngghi, Bu? Èngghi, ngajhâk mantar, ghun adâ' wa sèpa'-masèpa'. Songko' nyocong, pulpèn duwâ', kalambhi potè, sè padâ ngodina embu la. Oh, masya Allah, ka mattowa ka'dinto ajunanna bânta tadâ' tasalèk, tako' tèmpo cè' ta' tobhu talem. Sala mon mantowana lambâ'. Mattowana lagi roko', dâ' adâ'. Napa rokon bâli'? Gudang Garam Surya, Mas, padâ bi' manto. Mellè dupak tong ngibâng, kan kok sè budhâ iyâ terro, ta' laju sè pèra' bâ manto neng idu'an rokon mattowa. Bâ marè luwang ghândhulan, sèrèng ngo'-congo'. Anang dhibi', ma' bâ'en bi' jhâ' bân binè' ta' roko'. Èngghi, Pak, manto jhâ' lo'. Ollè ngajhâri sè binè' dhâddhi malèng roko', Pak. Mongko ta' dâpor, ghi. Jhâ' abit sokkor bi' mattowan, bâdâ tadâ' manto sokkor bi' mattowan. Ma' dhâddhi sokkoran bi' mattowan. Sè binè' jiyâ nang sapa? Kabar aja. Nèka rèng towa nomor dua. Lah, sè nomor tello', non, man allamaka, ghuru. Ghuru nèka rèng seppo. Mon sobung ghuru kaulâ ajunan, arè mangkèn ta' kèra bâdâ hol nèka. Èngghi. Mon sobung ghuru kaulâ ajunan, orèng ta' temmo attas bâbâna ta' tao ka apa, anapa dâdâ petteng. Mon sobung ghuru kaulâ ajunan, ta' kèra bisa dhâddhi orèng sè iman bân takwa. Èngghi. Mala ghuru sè nga' nèka nèno, kaulâ ta' maca' kèyaè pesantren, bânnè mendiskreditkan kèyaè pesantren. Ghuru nèka, kèyaè-kèyaè langghârân akadhi ka'dinto, nèka sè rajâ jasana nèka. Coma jasana bi' orèng ta' ca-bâca. Coma mangkèn tong-ghitongan. Sampèyan, Bu, onèng duwân bhâjâng bi' maca Qur'an, onèng neng pondhuk napa onèng neng langghâr? Marè ngajhi è langghâr, onèng maca duwân, onèng duwân bhâjâng, praktek bhâjâng bân maca Al-Qur'an, ngallè ka Nyobotè. Ngallè ka mondhuk ka Sidogiri, mondhuk Sarang, Lirboyo, Poloso, mondhuk Nurul Qadim, Nurul Jadid, Sokaraja. Dâpa' pondhuk rajâ ollè beasiswa, kuliah ka luar negara gratis. Karè mèlè. Napa kuliah neng Yaman, Mekka, Ummul Qura, Madinah, Mesir, karè mèlè. Kalèman marè kuliah dâri naghârâ laèn, para tarètan dâri naghârâ lowar nyandhâng titel LC. Dhâddhi mon bâdâ titel LC, ka'ro tao sakola neng lowar naghârâ, ka'ro. Molè dâpa' ka bengkona dhâddhi kèyaè rajâ, santrèna bânnya', pondhughâ rajâ. Jhâjhâl tanya'aghi, "Kèyaè, panjhennengngan duwân bhâjâng ollè ka'emma, Kèyaè?" Èngghi, Bu? Lè neng langghâr, ta' ollè neng Sidogiri. Ta' ollè neng Yaman. Ta' ollè neng Mekka, ta' ollè neng Nurul Qadim. Kamma panjhennengngan, yâ, bisa maos Al-Qur'an. Iyâ, neng langghâr. Coma neng palengnga kèyaè, ghi' langghârân nèka, padahal jasana, non. Sè èlakonè kaulâ bân panjhennengngan, tekka' la mondhuk man-dhâ'emman, pènter maca kètab, mon ta' morok kètab, bhâjâng apa ghun èlakonè, iyâ ollè kèyaè langghârân. Kèng santrèna bânnya' loppa ka kèyaè langghâr. Jhâreng dâ' bâjâ kèyaè, dimma ngajhi bân, jhâ' dâ' bengkon pa'li'. Adâ' bânnè kèyaè mane pa'li'. Dhâng-kadhâng santrè dhibi' kaloppaè, apa polè orèng laèn? Èngghi, Bu. Santrè dhibi' nèka kaloppaè. Sanna kuliah. Sè èca-bâca dosen. Mon dosen ro, dosen terbang, dosen lon sabârâng. Tao ta' tao alè bâta' jadi dosen apa? Nèka la, nèka. Bân kèyaè langghâr nèka parjuwanganna betul-betul ikhlas. Sadhâjâ rata-rata ikhlas, Pak. Jhân-jhân bân sampèyan nyodhâng roh ka tantè' salamet dhâteng. Iyâ. Pabâdâ rèng matè ngadâ' kèyaè langghârân. Èngghi. Nèka mon nang palèng kèyaè langghârân sè labât ngadâ' para tètan ngadâ' kèyaè lè arapa sorghana kèyaè. Nyaèn ngèdhing la pelengngen empon, empon kèyaèna sè dhâteng kadâ' mon rèng labât la pelengngen ghulâ ghi' bân tan orèng. Anapa? Sorghana aja madu. Sènga' sè dhâteng kadâ' mèyan, adâ' ngètèk kèyaè bân rèng matè. Dâ' ma kèyaè tadâ', yâ, jhâ' ghun kèyaè to-rèto kan sè ji-majhi. Jhâ' sosol polè marè. Ta' nemmo ira jhâ' kèyaè langghârân. Padahal sampèyan mon sobung toko setempat sampèyan matè. Sè nyamana labuna, yu. Hah? Moso' nyosol ka Nyopotè nyorè labun, yâ. Dimma bâdâ kèyaè rajâ nyorè labun? Yâ, kèyaè to-rèto. Kita èjâ-èjâ orèng nèka. Nèka para tèta. Aja jasana. Dhâddhi, orèng towa nèka tello', sèttong bapa' bân èbhu, nomer duwâ' mattowa, nomer tello' ghuru. Mala mon tapalang non rèng towa bi' ghuru ghi' pèlakan ghuru. Mon tapalang bi' mattowa ghi' pèlakan ghuru. Ana'na dhâteng apa lako bân, Jong, ta' nemmo lako pa' bânnya' kana apa kompoy? Kan gini. Sè èyorus polana tako' ta' nemmo lako. Tapè sampèyan coba silaturahim ka ghuru tellasan. Dâremma ibadana, Jong? Napa kèyaè ma' tanya ibadah? Sènga' bhâjâng, yâ. Anapa? Santrè tako' maso' naraka. Mon rèng towa berarti tandhâng-tandhâng tako' lapar. Urusan maso' naraka la ta' ngurus, sè penting kenyang. Ta' jhi' ghu-aghu tabun leddhu neng abâ'na. Èngghi, Bu? Pon, nèka masalah ghuru. Tarè mangkèn mengenang sejarah perjalanan mayyit, anapa para tarètan? Kaulâ sampèyan kan ana' potona mayyit, Bu. Sakejjhâ' aghi' bhâkal matè, kèng ghun adâ' giliran, èngghi. Tarè, sèrè sè matè kadâ' mangkèn. Tako' sè matè kadâ'. Nalèkana mayyit kènto non lastarè èsolataghi, èpèkol manoju ka kobhurân. Saamponna sè mèkol nèka ollè tello tèngka'an ghân kètab Daqaiqul Akhbar. Mayyit nèka atowat sellar-kellarra èkèdhing sè dhunnya non. Ghemoro dhunnya nè ngèdhing kabbhi para tarètan, coma sè ta' èberri' ngèdhing bân Allah Ta'ala jin bân manossa. Kèbân, ju-kajuwân nèka ngèdhing kabbhi kaserrona mayyit. Sakèng dhâri berrâ'ân para tarètan. Napa serrona mayyit sè partama? Berri'in kasempatan, Bu, yâ. Sè tèko' perpisahan terakhir. Kemma sang tarètan, kemma sang tatangghâ, kemma sang kanca. Tarètan sè rokon bi' engko' bân sè ta' rokon. Tatangghâ iyâ kèya, kanca sè ta' rokon kemma. Bi' sè ta' rokon non, mon la manoju ka kobhurân ètanya'aghi. Satèya perpisahan terakhir. Apa tang kanca sè ta' rokon bi' engko' tan-tarètan bisa amapa'aghi ka engko'? Nèka para rasul. Berangkat ka kobhur. Tapè mon neng dhunnya kan ta' sanèka. Sala sè konè' la ta' nyapa, ghi. Ghi, tarètan. Megghâ' silaturahim. Can Kè Badrus Shadiq, megghâ' silaturahim ta' maso' sowarghâ. Bânnè ghun ta' maso' sowarghâ, non, orèng megghâ' satarètanan bânnè ghun ta' maso' sowarghâ. Megghâ' bân tatangghâ bânnè ta' maso' sowarghâ. Ma' sowarghâ sampèyan bâuna ta' ngèdhing. Ibu. Sokkèr tello arè pas matè. Jhâ' sowarghâ bâuna ta' ngèdhing. Mon bâdâ rèng Ampelan, Ampelan ini? Tampengan. Tampengan. Mon bâdâ rèng Tampengan ta' ngèdhing ka bâuna dhuriyân, kan la sompet èlong dhiyâ. Èngghi, Bu. Abu-abu ta' ngèdhing bâuna sowarghâ, ya lebbi sompet. Anapa ma' ètanya'aghi kemma sè ta' rokon? Mayyit nèka non molaè manyessal. Anapa bân Allah Ta'ala ma' sè ta' ngèdhing coma manossa bân jin? Mon manossa ngèdhing ka duwâtâ mayyit, tadâ' rèng alako non ta' toron nang pabhâjângan kabbhi. Rèng la ta' ngèdhing nyaman, bhâjâng rayu, ya la jhân bhâjâng dhibi' la, Bu. Tadâ' ya kok sala matè ta' bhurung duwâ'ân jâ'. Cè' nyaman. Jhân bhâjâng dhibi' la, Gus, tadâ' kok sala matè ta' bhurung duwâ'ân. Ayo, sapa sè kabhâreng matè sè ghellem? Mara. Bâdâ rèng ghellem, Bu. Bu-ibu rè mon sè lakè' matè nangès, Bu, mon ta' nemmo sè padâ, enjâ' ta' alaghi, adhu. Mon nemmo sè padâ laghi, ya, Bu. Noro' kok kancana sapa? Sè lakè' matè bâdâ sè noro'. Teppa' noro' ka kobhurân, tengngo' laghi, ya, Bu. Bisa. Saamponna èsabâ' neng pèngghir kobhurân, kan ta' langsung èpatoron, no? Neng kanto mayyit nèka atowat kadhu kalè. Tapè nèka khusus towatta mayyit nèka kaangghuy ahli waris. Dimma ya sang ahli waris, dimma sang ahli waris? Dâteng kabbhi alabât ya dâteng, dâremma? Tanya'aghi kabbhi. Ta' tanya laènna, tapè tanya ahli waris. Anapa? Karna bâkto ka'ènto mayyit nèka terro apessen. Napa pessenna mayyit, para tarètan? Sènga', ya, neggu' sang waris tè-ngatè. Sènga', ya, paadil, parokon sè tarètan. Sènga', ya, sang waris jhâ' ghibâ ka ma'siyat. Arapa? Karna mon tang ana' poto ta' rokon bân satarètanan, ta' rokon bân tatangghâna, ta' rokon, ta' rokon, ta' rokon bân sèra'a bhâi. Sènga', ya. Paadil, mon ta' adil, kan kadhâng-kadhâng bâdâ sè ta' adil satarètanan dhâddhi. Oh, mon ghi' buru matè, bâ, sè nangès. Kadhâng bu-ibu rè, kadhâng-kadhâng ghâbây kaangkat. Bâ'ân, yu. Iyâ, Dè', dhu tadâ' embu' la, yu. Mon tadâ' embu', tadâ' engko'. Sapa sè ghighit engko' tadâ' la, yu? Adhu, la ta' enga' la kalambhina nanti. Ghun marè to'-petto' nunggu tanya berus rèng labu. Iyâ, Dè', ollè bârâmpa kalangsè rèng labu? Ollè 14 kalangsè, yu, kan engko' wa' towan, engko' lè. Sè ngodâ'ân pa'-empa', bungso ta' mèlo. Kan jârèya la ta' rokon. Soro èdu'aaghi bân ahli kobhur, soro senneng ahli kobhur, ta' senneng. Sènga', ya, neggu' sang waris, paadil. Sènga', ya, sènga' jhâ' sampè' ghibâ ka ma'siyat. Anapa para tarètan ma' ghânèka sè èpessennaghi kaadâ'? Sabâb mon pas jârèya ta' adil sè tarètanan pas èghibâ ka ma'siyat, jârèya akibatta engko' sè mèlo kaadâ', karna jârèya engko' sè aghâbây. Tè-ngatè non neggu' sangkol, ghi, Bu. Tè-ngatè. Mon sampèyan ta' adil sè tarètanan, maka ahli kobhur ka'ènto sè èsèksa kaadâ', sè mèlo akibatta kaadâ'. Karna napa? Ghânèka sè aghâbây. Nèka para sepuh kaadâ'. Dhâddhi kèng. La, ahli waris nèka bânnè ghun urusan dhunnya, no. Bânnè ghun urusan sabâ bi' tegghâl. Ahli waris nèka para tarètan, waris dhunnya, waris èlmo, waris dârâjhât, waris pangkat. Dhâddhi waris. Arapa ma' èko cè' pènterra, polana abana dhâddhi kèyaè. Kèng ta' ngajhi, iyâ dhâddhi kèyaè pènterra, kèng ta' tao ngajhi. Mon la As'adi, iyâ panteng la, la. Ghellâ' ghun manjheng neng kanto sakalèyan berhadapan bi' masyarakat polana na'-kana' ngodâ, ta' osa kobâtèr panjhennengngan, la. Towa nèka bânnè urusan towa, towa nèka bâdâ tello', Pak. Tètènè teppa' ka sè nomer bâllu' sampèyan. Bâdâ towa nèka towa ongghuwân, bâdâ ghun wong towa, bâdâ sè bânnè towana. Sè towa ongghuwân bisa mamarè masalah. Nah, padâna Kè Abdul Halim, Kè Amiruddin, la nèka towa ongghuwân. Ana' poto sampè' bisa nerrossaghi parjuwanganna. La nèka towa ongghuwân. Bâdâ ghun wong matowa, mon bâdâ napa neng adâ' èro'-toro' rè temmo jhâ' bhunggil. Masalbut ghun la ta' rokon, la. Bâdâ polè karè towan, kèng la towa bâdâ ghun kaya apa. Nèka, lho, mon enga' Kè As'adi. Lho, coba, non. Bisa mapolong orèng mangkèn nèka, walaupun panèka bânnya', bahkan dhanana ka'dinto bâlâ ghellâ' ngèrèng nèka biaya mangkèn nèka para tarètan. Jhuko'na dâri orèng kèka, iyâ. Napa kèka, Bu? Mbah. Marè, yu, kodhu tao, yu. Al-ghulamu murtahanun bi aqiqatihi. Ana' nèka non padâ bân sabâ ghâdhing. Bilâ pon marè èkèkaè, berarti pon marè ètebbhus ka Pangèran. Dhâddhi kèka nèka panebbhussa ana' dâ' ka Allah. Kèkaè, yu, pottrana, yu. Mon presiden kèkaè, ghi' ètebbhus, ghi. Tebbhus. Nèka bâdâ. Bilâ bâktona kèka? Kanjeng Nabi akèkaè kompoyya Sidina Hasan bân Sidina Husain nèka omor 7 arè. Langsung èberri'i nyama, mangkana pas bâdâ istilah walimatul aqiqah wat tasmiyah. Karna Kanjeng Nabi akèkaè kompoyya omor 7 arè langsung èberri'i nyama. Kèka Kanjeng Nabi dhibi' sè akèka omor 25 taon. Bâdâ sè èbelli ollè lako dhibi'. Kanjeng Nabi. Artèna napa? Bilâ bhâi sampèyan akèka. Ghi' ta' kodhu 40 arè, Bu. Biyasana neng dhisa nganèka mon lakè' kodhu lebbi dhi' 40 arè, can mon binè' kodhu korang, nèka. Can sèra. Oh, ditanya'aghi ka sè ngoca'. Alasan mon cè' ngapa? Arapa, Bu, mon lakè' ma' lebbi dhi' 40 arè? Iyâ, Cong, lè ta' dhuli binè, Cong. Lè ta' dhuli binè, yâ sè andi' binè terro binè, ya, Bu. Ya, Pak, rè mon moghir sèngon, wa binè. Adâ' pèssèna sèngon, pèssa la. Maksudnya, nek mikir, ada yang boleh ndak bhender, nih. Karena mau beda bhender, mau binè dia temu, ini saya ingin laki, Pak. Oleh binè bangka. Mon binè, kodhu korang dhi' 40, ji. Arapa ma' èkorèng, iyâ? Iyâ, Dek, mon pas lebbi dhi' 40, ta' dhuli paju bhâkal, jâ. Mon èkorang dhi' 40, lekkas paju lakè, subhanallah. Ma' tegghâr sadhâjâ embi', ma' tegghâr nyambelli embi', non mongkon urusan jubâ-ajuwân. Ta' mon lambâ' bâgi. Lambâ' ma' san po-seppo, dhika abinè bânnya' ta' rukun, tegghâr kala rukun panèser, rukun kaduwâ, ghi' tambâ rukun lètrè, polè. Aku ibu rè buru mon nerrangè rèng lakè' lambâ' jiyu. Lambâ'. Mangkèn mon urusan jubâ-ajuwân, nanti nambu dukon sampèyan. Coba na'-kana' binè', kala pernah neng lorong lekkas paju lè. Coba na'-kana' binè' pernah neng lorong ta' lekkas, terro arè paju lè. Kèng pajuna ta' larang, paju lorongan, iyâ, Pak. Ya, biyasa mon neng pondhuk, wa-powa ollèyan dâ-padâ na'-kana' pondhuk. Mon bâlâjhâr, wah, padâ ollè bâlâjhâr, la. Kèng mon neng lorong, ya ollè lorong. Ta' larang. Lah, kèka nèka non ollè èlakonè dhibi', ollè èlakonè rèng laèn. Kèka nèka mon èlakonè dhibi', èkemmas kalabân onjhângan, ta' masalah. Aslina kèka nèka sanèka, lho. Nèka bânnya' orèng sè ghi' ta' paham. Aslina kèka nèka sanèka. Nyambelliyaghi beddhus, èkemmas bân onjhângan terserah, karna coma sè wajib orèng akèka nèka beddhus otabâ embi' nèka èbelli, nèka para tarètan, titik. Urusan jhuko'en èdhâ'âr sèra'a bhâi. Èkemmas bân onjhângan, ta' jhâng-onjhâng sampèyan sah. Nèka bhâi, nèka kèka. Èlaksana'aghi rèng laèn, sampèyan andi' beddhus, kèng ana' ghi' ta' èkèkaè, pas bâdâ khol Kè Amiruddin, terraghi kanto. Aka kanto, jhuko'en kaulâ nyombhângngaghi, kèng nèka kèkan kompoy kaulâ. Essa, kan. Kèng kèka kodhu belli, ma. Ta' padâ bân khol. Mon sampèyan nonton beddhus ka kanto, kanto noro'aghina, kanto ka rèng seppo kaulâ, ompa. Kèng neng kanto bâdâ bangonan masjid, masjid napa mosolla? Bâdâ bangonan mosolla korang bhândheng, buktèna ghi' ta' marè kan korang bhândheng. Mon sampèyan nèka nyombhân beddhus, pas sampèyan ngoca' khol rèng seppo kaulâ, napa can Kè As'adi nèka, pon? Èbelli èngghi, tapè lebbi otama ta' èbelli, beddhus ghânèka jhuwâl, ghâbây bahan mosolla. Nèka mon khol. Kèng mon kèka mosolla mastè nya' otang ta' ollè, Pak. Mon ta' èbelli kan ghâdhu nyamana. Mon ta' èbelli, karna napa ma' kodhu èbelli mon kèka tekka' mosolla bân nya' otang? Sabâb sè dhâddhi saksè ghu'-agghu', jhâ' mon ana' pon marè ètebbhus ka Pangèran, cap-cabbhâ dhârâ sè partama. Nèka saksè, jhâ' mon ana' pon marè kèka. Lah, mon ta' èbelli, napa sè nyap-cabbhâ? Èngghi. Kita, mon ta' èbelli, ghâdhu nyamana. Nèka bhâreng. Nah, masalah kèka. Pon. Ketika mayyit ka'dinto èsabâ' lem kobhur, singkat cerita, pas èbâca talqin, no? Èngghi, Bu? Èbâca talqin kanto orèng matè. Iyâ, orèng NU èbâca talqin, bâdâ mangkèn ta' endâ' ka talqin. Salaèn dhâri NU malarat, non, bâdâ aliran mangkèn pon ta' endâ' èbâca talqin, èbhendhem ngajhâm, non. Padahal sunnatta orèng alabât, non. Jhâ' du-budhu talqin ghâllu. Nalèkana èbâca talqin, mayyit nèka, non, ju'-toju', non. Coman sè ju'-toju' nèka errohna bânnè bhâdhânna. Mon bhâdhân dhâddhi mayyit, mon bâdâ mayyit ju'-toju' kan dhâddhi coba jiyâ. Errohna padâna sampèyan mèmpè, entar ka mèmpè sampèyan entar ka majâng. Dhing-ngèdhing neng ka'emma, non. Paghuntas lèncak, napana sè entar ka majâng? Jhâ' sampèyan mèmpè. Èngghi, Bu. Enga' ghânèka lebbi dhâri ghânèka orèng matè dhika, non. Di ketika èbâca talqin, ju'-toju' mayyit. Kullu nafsin dha'iqatul maut, wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah, faman zuhziha 'anin nar wa udkhilal jannata faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ghârâbâs è mata mayyit. Bân-sabbhân jiwa arassa matè, can sè mayyit, mastè matè, ma' manossa kèbân matè, ma' kèbân malaèkat matè. Aromasa mayyit, nèngalè ka orèng sè alabât è attas karo, Bu. Bân-sabbhân jiwa arassa matè, buktèna engko' sènga', yâ, sè labât jiyâ karè dântè' giliran, Bu. Can sè mayyit, sè labât karè dântè' nangès mayyit nèka. Arèya mon sejarah matè ta' èbâca, mon pèssè malolo sè èbâca ta' bhâjâng, Bu. Jârèya pèssè malolo teggher ta' bhâjâng. Ampon. "Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah." Anapa ma' èpamatè bân Allah Ta'ala, ma' ta' èpaodi' terros? Ghân èpamatè bân Allah Ta'ala, ollèna odi' sè èbâghiyâna. Mon odi' bhâghus, kobhurân sè mèter. Ghu'-agghu' para tètan èghântè'è bângonan 70 mèter masaghi, penno dhâ'ârân, penno ènoman, penno hiasan. Nèka kobhurânna orèng bhâghus. Mangkana mon orèng bhâghus nèka ta' perna è dhunnya, no. Nyamana è kobhur mon orèng bhâghus. Hadratil marhum Nondul Jalil Ginggung mon bâdâ tamoy mojhi lanjhâng omor duka. Ajunan nèka bhuto ommat, Non, mandhâr ètambâna omor sè barokah. Ella, ko' jhâ' pojhiyâghi ta' lanjhâng omor. Ko' pojhiyâghi ta' dhuliyâ matè, ta' perna. Napa nantang bengko kèya bi' dhunnya, kotor dhunnya. Setiap bâdâ tamoy, pojhiyâghi ta' dhuli matè ko' iyâ, Ka'. Yâ, sèra sè sanggup, Pak, pojhi ta' dhuli matè? Bu, sèra sè sanggup pojhi ta' dhuli matè? Yâ, tè. Tapè Nondul Jalil para tètan pojhiyâghi ta' dhuli matè ko' iyâ ta' perna. Yâ, Pak, jhâ' kobhurânna, Non, jhâ' mon 70 mèter masaghi. Tapè Nondul Jalil, mon Man Jalil sè macem-macem. Bhângker. Lamon kobhurânna orèng sè ta' bhâghus para tarètan, kobhurân pon copè', sè matè èkèpè' bhumè. Sala èkèpè' bhumè, sè matè ghi' èkalongè bhumè, pèttong bhumè. Arapa? "Man iqtata'a shibran minal ardi zulman, tawwaqahullahu yaumal qiyamati min sab'i ardin." Orèng sè ngalèyan bângkèt sakèlan, bâdâ, Bu? Sakèlan apa samèter? Bâdâ sè lebbi sarwi iyâ. Eppa'na juwâl sabâ ta' ngecap, ta' rèng kala' diyanan, Mar. Ghi' sara'an bi' ngalèyan bângkèt, nè. Orèng sè ngalè bângkèt sakèlan kalabân sengajâ, ghu'-agghu' pèttong bhumè èkalongaghi bân Allah Ta'ala. Tarèng mon ta' matè, iyâ, èngghi, Bu? Lambâ' bânnya' orèng ngalèyan bângkèt, mon mangkèn tadâ' rèng ngalèyan bângkèt. Coma èsa'-rassa'aghi lorong jân copè' kabbhi. Jhâ' bilân salèpan ngennèng sè dâ'enjâ', apa kèng bhumèna kerso' iyâ ta' tao. Moso' paghâr ngalèya dhibi', iyâ. Pèttong bhumè kalongaghi, iyâ, mon kalongan emmas pèttong on, yu. Mon pèttong bhumè ngapa? Èngghi, Bu? Nah. "Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Sènga', Non, kaulâ odi' bân panjhennengngan jhâ' sampè' tertipu kalabân kasennengngan dhunnya. Jhâ' sampè' tertipu kalabân kasennengngan dhunnya. Tapalang kaulâ ajunan mon tertipu kalabân kasennengngan dhunnya, ta' mèlo sowarghâ, Bu, aku. Sèra orèng sè tertipu kalabân kasennengngan dhunnya, napa ta' ollè napa dhunnya ca'na sèra? Sè ngangghuy bhâjâng kaulâ sampèyan sarong bi' kalambhi bi' ruku kamma. Kaulâ sampèyan adhâ'âr bisa dhâddhi kakowadhân, dhu mon lompo ta' kellar jâgâ bhâjângnga dâ' remma. Dân sèra dhunnya ta' penting? Penting. Tapè jhâ' sampè' tertipu kalabân kasennengngan dhunnya. Ta' sakabbhiyânna orèng tertipu. Mon ghi' ta' andi' tapè ghi' dhul-budhul odhu' atahajjud kol 3 nangès ghârâbâs sè mata dhibi'. Ghustè, nyo'on ghâmpang rajhekkè. Oh, berjamaah, fadilah berjamaah, ghâmpang rajhekkè, berjamaah. Marèna kadhi' yasinan, ghulâ berangkat lako nyèyom tanang rèng seppo, berarti. Li'-bâli' nyèyom tanang rèng seppo. Dhing la bhâjhrâ bengkona tembok, sobbhuna ngèdhing kol 7. Lah nèka nyamana orèng tertipu kalabân kasennengngan dhunnya. Jhâ' lambâ' tadhing dhul-budhul kol 3 malem tahajjud. Apa sala sekken ma' tahajjud jhâ' sobbhu ta' bhâjâng. Lambâ' ghi' ta' andi' noro' sarwa, bâdâ sarwa kan? Malè tana nèng sakèlan wala ta' noro' sarwa, rè komi tahanan. Lagi ka nyaman tertipu kalabân kasennengngan dhunnya. Lambâ' ghi' ta' andi', sala, tertib, sopan, aghellâ', mèsem, tatemmo bân tatangghâ, masyaallah, senyum. Ghi' ta' andi'. Pos andi' sakonè' paratitan lorong ajhâlân èkadhibi'i, Pak. Lho, iyâ rè ghi' jhâr-kanjhârân. Iyâ, mon lambâ', mon sè tèpè laèn. Apa sè laèn? Mon lambâ', Lè', kok ghi' ta' andi' apa, mon sè dhisè' cem-macem, sè kemma, bâ. Dâ' bârâ', dâ' tèmor, dinna' ta' kèra pèlè. Ta' tokang ko', sapa engko'? Ma' bhudhu orèng ta' tokang abân dhibi'. Ma' ingghâ-ingghâ, ma' bong-sombong ghâllu, cabut dhunnyana bân Pangèran, mon ta' kèra ghi-ghina, yâ. Lambâ' rè ghi' ta' andi' apa, masyaallah, Bu, Ibu, masyaallah. Oh, sala bânnya' emmas, ayo, sala tuding lacèr, tuding ta' loros, yâ. Enga', Bu, enga', Bu. Yo, yo, sapa, yo? Sampèyan dâ' iyâ. Arapa? Nèbân sangkrong sanggar. Sapa, yo? Sapa? Kèng malem arè sè ngaya, bâng-sabâng bâri'. Pola sè wèlèngan, Mas. Dhunnya amanat, ro' potoron Allah. Èkonè'è bân Allah emmas sakarèta anang bân yâ dâ' iyâ. Èngghi, Bu. Oh, mon ghi' ta' andi', masyaallah. Lah, ghânèka nyamana orèng tertipu kalabân kasennengngan dhunnya. Ta' sakabbhiyânna orèng kennèng tipu bi' dhunnya, non. Bânnya' orèng nèka sajân andi' ibadana sajân anteng. Bâdâ tamoy èjhidhina kadhuwâ ghi' asarwa, mon kenceng dhântè'. Lah. Pola bâdâ lagi bessè ta' sarwa, yâ, Pak. Kennèng ètipu kalabân kasennengngan dhunnya. Tapè ta' sakabbhiyânna orèng. Bânnya' non orèng sajân andi' ibâdâ sajân anteng, aloka ma'na kellar bângon bân ko' ngèdhing bân mellè motor. Iyâ, Lè', alhamdulillah, èkèngaè lambâ' nyarè nasè' sapèrèng dâpa' ka ghunong ko', Lè'. Sè la bânnya' lebbina, alhamdulillah, ka pajembhâr bân Allah Ta'ala. Kèng ko' sossa, Lè', tang dhunnya tako' ta' toron ka na' poto. Bâdâ sobung, Pak? Bâdâ sobung dhunnya ta' toron ka na' poto. Sè towa soghi, sè ngodâ mèskèn. Para' matèya dhunnya ngalapak ka rè-orèng. Bâdâ tadâ'? Sossa polè, sang dhunnya tako' ta' toron ka na' poto. Apa polè tang dhunnya pas kennèng ghibâ ka ma'siyat, tarèng ngaterraghi engko' ka naraka. Ibâdâna sajân anteng, sajân andi', sajân an. Lha nèka orèng sè ta' tertipu kalabân kasennengngan dhunnya. Kènapa, Bu? Kaulâ sampèyan sakejjhâ' ghi' la matè. Ta' mon kèya. Jariyana ghenna'. Sedekah jariyah aropa pesantren, ghili terros ka kobhur ngangka' dârâjhât. Ilmu sè èmanfaataghi nèka santrèn Kè Amiruddin para tètang, sampèyan adu'a, sèttong sè nya'-bânnya'. Sampèyan ngalakonè bhâjâng duwâna dâri Kè Amiruddin. Ghânjhârânna bhâjâng sampèyan porakan bân kèyaè. Mon santrè 500 porakan bân arè. Apa ta' senneng bâdâ è kobhur, iyâ? Nomer tello', waladin sholih yad'u lahu, ana' sè bisa adu'aaghi. Jelas malem arè mangkèn nèka mon pas potona ta' kèngèng adu'aaghi, ta' kèra bâdâ. Oh. Dhâddhi jariyana ghenna' mon Kè Amiruddin, tekka' kèya polè santrèna. Jariyana. Mon kaulâ sampèyan jhâ' ta' èyegghâl, iyâ, bâghenna' lo'-tello' to' pètto' polo nyatos ngèbu, jhi. Èngghi, Bu. Jariyah sè kemma sè ghiliyâ. Nèka para sobat nèka. Matè bâ' adu. Lah neng kanto mayyit nèka menyesal. Ketika palèman orèng sè alabât, mayyit nèka para dhâteng ngoca', "Dâ' emma'a la engko' èdina'aghina bi'-dhibi'ân, kemma tang kanca, kemma tang tatangghâ sè alabât, apa polè sala poto, ko' èdina'aghina bi'-dhibi'ân, yâ." Ngèdhing non kamonyèn sandal rèng lambât mayyit. Mangkana para dhâteng, sampon palèman bubar sobung sakalèpon. Mayyit nèka robbhu ta' temmo, mon robbhu ka kanan, tandhâna orèng ontong, robbhu ka kacèr, tandhâna orèng cala'. Mangkana sunnatta orèng alabât bânnè nyeddhing tanan kobhurân, non. Sanèka, mon sampèyan alabât, marè bâca talqin, sampèyan noro' mabântes kobhurân nèka. Sè kamma sè ta' rata parata sanèka. Lini sunnah. Bânnè karo nyeddhing ka tana. Mon karo nyeddhing, ya santa'an rèng ngarè' ro nyeddhing ka tana, Pak. Èngghi. Mon karo nyeddhing. Mateppa' mapantes kobhurân. Nomer dua, dâteng labât sampèyan ngala' wudu nèka sunnatta orèng alabât. Hatta sampèyan andi' wudu, sampèyan kan andi' wudu alabât. Tapè sunnat sampèyan palèman tekka' wudu ta' bhâtal. Sunnat ngala' wudu. Bânnè karo abâcco, ma' ngabâs rèng labât bânnè bâcco, ngaè abâcco. Bu-ibu rè polè pas talem ta' maso' ka roma, bibi kalambhi sabâ' neng tanèyan, ta' ollè maso' mon ta' sessa. Sè nganyè bâdâ malèng, kala' jâ' lantaran. Sunnat sanèka, Bu. Sampèyan ngala' wudu mon dâteng la. Talem jâ' pamaso' la tako' orèng ngèco'. Sapa sè kobâi ngajhi du'a jâ' maèr toro'. Tatèngka adhâr-bhândhâr è sabungo, marè paloros malè. La tello', tello', pètto', 40, 100, 1000 nèka tadâ' saongghuna, non. Sè bâdâ nèka atobhâttaghi. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Ghustè, sapora'aghi kaulâ, Ghustè. Dhusa kaulâ bân dhusan tan-tarètan kaulâ, Ghustè, sè pon matè kaadâ', alladzina sabaquna bil iman, tapè matèna dâlem kabâdâ'ân iman. Nèka para tarètan dâpa' rèm-kèrèmma orèng sè odi' ka orèng sè sobung. Dhinèng tatèngkana nèka lo' tello', to' pètto', 40, 100, 1000 sèra sè ghâbây. Nèka Sunan Ampel. Iyâ, mon è Mekka tadâ' lo' tello', Bu. To' pètto' tadâ'. Anapa jâ' sèyang malem rèng dissa' la ngatammaghi Qur'an sèyang malem? È dinna' mon ta' tahlil, ta' kèrèm Fatihah jâ. Awalnya mon ta' 1000, pas 1000 nèng sakalèyan, dimma bâdâ 2000, bâdâ. Sakalèyan. Iyâ, mangkana ècontoè bân Sunan Ampel. Bâdâ sesuai kalabân sejarah perjalanan mayyit, bâdâ sè ta' sesuai. Conto, sè nèka raddhât. Anapa ma' bâdâ lo' tello'? Ayo, jawab, yuk. Ayo, ma' bâdâ lo' tello'. Iyâ, nerrang jâ' ta' tao deh. Lambâ' jâ', ayo. Nalèkana para tarètan mayyit kaènto ollè 3 arè, mayyit nèka atowat, Bu. Ollè 3 arè, pon. Dâ' remma bâ' èsombhângnga ko' bi' na' poto, bi' sè odi', engko' bânnya' dhusa, engko' bânnya' kalèro, bâ' ètebbhussaghi. Nèka serrona mayyit bilâ pon ollè 3 arè. Mangkana bân Sunan Ampel èsesuaiaghi kalabân sejarah parjhâlânan mayyit, nalèkana ollè 3 arè, èlo' tello'. 7 arè para tarètan mayyit atowat sè kadhu kalèna ghân satèya, ko'. Tatemmo bân tan-tarètan 7 arèna dâ' budi engko' la ta' normal enga' bâri' polè. 40 arè para tarètan tèngghi apa amitan erroh nè ta' 40 arè. Sabulân. Satèya engko' bân arè ko' molè ka bengko ollè sabulân. Kèng satèya ko' la ollè sabulân, engko' ta' molèya bân arè. Engko' molèya sabbhân minggu sakalè. Sabbhân Jum'at ko' molè. Dhâddhi mon pon ollè 40 arè, Bu, erroh ahli kobhur nèka bân Jum'at, ta' dâteng bân arè. Lah, mon ghi' sabellunna 40 arè, bân arè dâteng. Napa sè ètanya'aghi? Sè ètanya'aghi, "Dâ' remma, yâ, apa engko' nyambelliyaghi sapè?" Enten ta' tanya ghânèka. "Dâ' remma engko' bânnya' ollè lako engko', apa engko' èsandhekkaèna parajâ?" Enten. Sè ètanya'aghi, "Dâ' remma, yâ, sanna' poto rukun apa enjâ'?" Sè ètanya'aghi rukun apa enjâ'. Bilâ rukun, non, errohna sè matè nèka maso' ka roma. Dâpa' ka roma sè èarep coma duwâ'. Sèttong amal dzikir, nomer duwâ' amal sedekah. Mangkana ècontoè bân Sunan Ampel, ngadhebbhi Jum'at abhâreng bân dâteng erroh. Du'ana amal dzikir, rebbhâna amal sedekah. Arebbhâ, Bu. Sèra sè duwâ'. Jadi, mon ngonjhâng kiyaè, korang kiyaè, mon ngonjhâng roma rebbhâ. Rebbhâ nèka sèra bhâi sè duwâ'â. Tadâ' sè lakè' sè binè', jhâ' tè'-dântè'aghi ka sè lakè', rebbhâna asar massa', sè lakè' ghi' bâdâ tengnga jhâlân, sè dâteng dhâri kol 11, pas sè dântè'aghi ka sè lakè', iyâ tèghâr kerrèng rebbhâ ghi'. Dhuli duwâ'in, marè duwâ'in, pas bâgi tatangghâ, bâgi orèng. Mon marè duwâ'in èdhâ'âr dhibi' kan sandhingan. Ah, bâdâ, Pak. Ya, sanèka. Ghânèka non sè aghâbây tatèngka Sunan jhâ' tadâ' Sunan Ampel kaulâ sampèyan ta' èrebbhâ, Pak. 1000 arè nèka kèra-kèra 1000 arè. Obâ, yu. Dinna' rè bânnya' sè ghârâghingan, mon nyèbu ngadâ' ghâllu, jhâ' sè matè ngakan nasè' bâru, iyâ. Mon modi ghâllu sè matè tè'-dântè'an, ghi' ca'an sapa, iyâ? Oddhi tanya'aghi ka sè ngoca', ta' tao, iyâ, iyâ, ngoca'. Jadi tatèngka sè ghâbây Sunan Ampel. Mon pas bâdâ rèng matè ngakan nasè' kan dhâddhi cobâ. Rèng matè ta' ngakan nasè'. Sè matè ngakan nasè' bâru. Ma' rèng matè sè ngakan nasè' bâru, rèng odi' ta' endâ'. Mara robâ. Kèra-kèra 1000, ah. Oji mon ta' teppa' ka arè rèya. Mon matèna rèya kodhu arè rèya. Ca'an sapa? Jârèya sè ètuntut samènggu rèya abhâjâng apa enjâ'? Mon karo rebbhâ, nyabellaghi sapè ta' poko', non. Kèrèman, tètènè, Bu, ghi. Kèrèman sè palèng otak. Kèrèman nèka bâdâ tingkatan. Sampèyan akèrèm ka ahli kobhur, akèrèm Fatihah, akèrèm amal dzikir, akèrèm sedekah, ya, Pak. Tetapi tingkat kèrèman para bhâdhân. Bâdâ kèrèman kènto sampon èkèrèm mèlo bi' kobhurân, bi' tatangghâna kobhurân. Bilâ bâdâ orèng sobung omor, kalowarga kaulâ ajunan sè seppo, pas èkèrèmè shalawat, akadhi mangkèn kan kèrèm shalawat. Can dhâbuna Imam Syafi'i, 500 kobhurân mèlo bhâi. 500 kobhurân jhughân mèlo, sakèng dhâri rajâna fadilana shalawat. Dhâddhi, mon bâdâ ahli kobhur èkèrèmè shalawat, tatangghâna kobhurân 500 mèlo kabbhi, ta' nyaman polong bi' kobhurrâ orèng sè èkèrèmè shalawat iki. Ya, sampèyan ta' osa kajuwân. Alhamdulillah, kobhur nembu, apolong bi' sè èkèrèmè shalawat, mèlo terros, kan, Bu? Iyâ, kajuwân mèlo terros, kèrèm dhibi' ma' ta' ngampong malolo. Kagun maca shalawat, tadâ' bhândhân. Napa bhândhân maca shalawat? Orèng pangajhi nga' mangkèn rajâ bhândhân, ta' arapa bârâmpa. Bitong kan kabbhina la bi' dus-beddus ya bârâmpa. Mon karo kèrèm shalawat, marè Isya mè' ngala' Fatihah, ngala' tasbih ya. Ko' niyat kèrèm Fatihah, ko' maca Fatihah, niyat akèrèm shalawat ka rèng seppo duwâ', Al-Fatihah. Baca sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Bâdâ bhândhân. Adâ' pon bâdâ kenceng, mon ta' kenceng ta' maca. Lah, kèrèman sè palèng rajâ ka ahli kobhur kènto sampè' bisa ngangka' dârâjhâddhâ 70 nasab, ana' potona abhâjâng. Ana' potona abhâjâng. Anapa? Karna bhâjâng kènto andi' duwâ' kalebbiyan. Sèttong kalebbiyan ghânjhârân. Tadâ' ghânjhârân sè lebbi rajâ ètèmbhâng bhâjâng. Sampèyan zakat, sedekah, pasa, haji, ghi' rajâ'ân, Bu. Haji tello kalè sampèyan, Bu, kèng pas ambu ta' bhâjâng, wah, naraka sampèyan. Ta' bisa, ghi' kala ka orèng apa? Karna ghânjhârânna bhâjâng nèka, ghi. Pertama, nalèkana sampèyan takbiratul ihram, "Usolli fardhadh dhuhri, Allahu Akbar." Takbir sè pertama nèka non ampon bisa nyapora 2000 macem dhusa. Coba. Takbir pertama nèka, "Usolli fardhadh dhuhri, Allahu Akbar." 2000 macem dhusa èsapora bân Allah Ta'ala. Boh, ma' kadhâ' ta' imbang bi' lakon, ya masa' ghun Allahu Akbar, 2000 dhusa lobâr. Sampèyan ta' osa rè'-ngorè'an, gini kan bâcaan Pangèran. Iyâ, Bu. Ma' èparajâ bân Pangèran, takbir 2000 dhusa èsapora. Sè nyoro bhâjâng Allah, sè berri' ghânjhârân Allah, sowarghâ dhin Allah. Kan napa can Allah, Bu? Bânnè napa can rèng kampèngan, wi. Ah, dhibi' rèng kanto rèng soghi. Bhâghus. Ah, mellèaghi Vixion, Pak. Jhândhâr congkol nem iyâ. Dealer ta' mokka', dhâggi' mola mokka' èmellèyaghi nèko. Kol 7 mokka' èmellèyaghi ongghu. Sèrè sè lang-langna jhâ' rèng eppa'na soghi ongghu. Ghi, Bu? Kèng mon eppa'na jhâ' ta' paè ta' paju, jhâ' ta' mènta'an Vixion. Eppa'na jhâng-monjhâng gitu, sapaè ta' paju, jhâng-monjhâng ghun sè dâpa' anu. Ah, mellèaghi Vixion, Pak. Ah, apana sè kabelli Vixion, Cong? Ta' ngabellaghi lakon eppa'na ma' Vixion, bân. Mon ta' ghi-ghi sè kabelli, kan bâdâ rèng ngoca' neng bâdâ. Ta' ghi-ghi sè kabelli. Ana' ta' tao ngajhi, mesti bi' ghi-ghi bân ta' mendem, ya. Takbir, Bu, Ibu, tuh, siapa orang bân Allah Ta'ala, kan kasokan Allah, sè nyoro bhâjâng Allah, sè beri ghânjhârân Allah, sowarghâ dhin Allah. Iyâ, lè parajâ ghânjhârânna bhâjâng, ghi' bânnya' sè ta' bhâjâng, iyâ, pakènè polè, iyâ, jhân sara, Pak. Èngghi, no? Nalèkana Kanjeng Nabi dâpa' ka aras, hijab nèka èbukka' bân Allah Ta'ala. Kanjeng Nabi nèka èpapaddhâng ka èssèna dhunnya bân èssèna akhèrat. Sobung rahasia mon dhunnya nèka awal sampè' akhèr, Kanjeng Nabi onèng kabbhi. Karna hijab èbukka' bân Allah Ta'ala. Neng kanto Kanjeng Nabi menga' kakaja'an Allah, heran ka kobâsaan Allah, Kanjeng Nabi pas mojhi Allah kalabân kalimat, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Sè bâca sampèyan apa, Jeng? Nèka pojhina Kanjeng Nabi dâ' ka Allah. Penghormatan bân kamoljâ'ân lillah, kaangghuy Allah, untuk Allah. Karna Kanjeng Nabi mojhi Allah, para tarètan, pas bân Allah èpojhi Kanjeng Nabi. "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah." Kasalameddhân kaangghuy bâ'na Muhammad. Sè èpojhi bân Allah Ta'ala coma Kanjeng Nabi sèttong. "Assalamu alaika," can na'-kana' pondhuk, dhamir anta bân ka jiyâ dhamir mukhatab, jiyâ berlaku rèng sorang. "Assalamu alaika," bâ'na Muhammad, coma Kanjeng Nabi, kaulâ sampèyan ta' èpojhi bân Allah Ta'ala. Kanjeng Nabi. Lah, Kanjeng Nabi aromasa, "Mon karo engko' sè salamet sang ommat sampè' arè kiyamat." Neng kanto Kanjeng Nabi pas adu'a, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Apal, Bu? Apal, ngghi, ta' bhâjâng, ya. "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Kasalameddhân kaangghuy engko' bân sang ommat bân hamba-hambana Allah sè dhâ-padhâ bhâghus kalakowanna. Mèreng peristiwa ka'ènto, para tarètan, para malaèkat sè langngè' bân sè bhumè, no, malaèkat sadhunnya langsung asahadat abhâreng, èterrossaghi kalabân istighfar, èterrossaghi kalabân dzikir, dzikir, dzikir sè laèn. Malaèkat matè nèka sè ambu sampè' arè kiyamat. Nah, pas bân Kanjeng Nabi ètanya'aghi, "Malaèkat Jibril, jhâ' sakènga malaèkat ta' ca'-bâca'an kan ahli sowarghâ?" Lerres Kanjeng Nabi, karna malaèkat èdhâddhiyâghi dhâlem kabâdâ'ân iman, maka tadâ' carètana ma'siyat malaèkat nèka. Dhâddhi sadhâjâna malaèkat ahli sowarghâ. Tetapi ca'-bâca'anna malaèkat molaè aras ka'ènto èbukka' hijab, sampè' arè kiyamat ka'ènto, bâdâna ca'-bâca'anna malaèkat ka'ènto èsombhângngaghinah ka ommatta ajunan sè abhâjâng. Di ca'-bâca'anna malaèkat sè dhunnya sampè' arè kiyamat nèka, non, èsombhângngaghinah dâ' ka ommatta Kanjeng Nabi sè abhâjâng kan malaèkat Jibril. Iyâ, mon sè ta' bhâjâng, jhâ' rep-arepan sombhâng. Karna can malaèkat èsombhângngaghi ka sè bhâjâng. Lho, ka'ènto, non, sabellunna sampèyan olo' salam, dhâri rajâna ghânjhârânna bhâjâng, bân dhâri bânnya'na sombhângnga para malaèkat, sampèyan ghi' ta' olo' salam. Ahli kobhur nasabba, bapa', kaè, emba', buyut, juju', sampè' 70 nasab. Èangka' dârâjhâddhâ kabbhi lantaran ana' potona dhâddhi akhol ka'ènto sè palèng rajâ na' poto abhâjâng. Sampèyan nyambelli satè. Kèng poton ta' bhâjâng, kala ka nasè' sapèrèng, kor potona bhâjâng kabbhi. Pon sè terakhir, sè mon ta' ngoca' terakhir, ta' dhuli ambu. Ko' la paham, bilâ la paè-keppaè dhi. Coba tarèk. Kèng neng adâ'na ghulâ. Terros, aduh, terros, ngoca' terros kabbhi, dong, terros sè budi sè nyèng-ranyèng. Kèng marè ngoca' dâ' iyâ, bhâreng ngajhâk kalowar kabbhi. Terros, mulai kabbhi, nyaman terros-terros, ngarèngko' di budi budi. Gimana, Tang? Kaulâ bân panjhennengngan mon konjhângan ka hol, hadir ka hol. Kènga'è, yu, jhâ' bâ'-abâ'ân sè bhâkal èhol iki, ding. Pèlak napa enten na' poto? Mon ta' pèlak, yu, mangkèn bânnya' na' poto ta' pèlak. Ibu? Oh, ziarah ka Wali Songo, Wali Lima, Wali Delapan, bâdâ? Rombongan bis, gendut bis. Dâmma, Wali Songo. Dâmma, Sunan Ampel. Siap. Ziarah ka Sunan Ampel. Kamu ngambil dan juta. Molè dâpa' ka bengkona, kathok narèng towan karè tongkè' temmo. Bhender apa enjâ'? Ziarah ka Sanggrèng Wali. Eppa'na bi' embu' kè' ziarah. Sè bhender nèka sè nèka, mon nyarè barokah. Lakar bâdâ dhâbu dhâri Rasulullah, "Birru aba'akum, tabirrukum abna'ukum." Aghâbâyâ bhâghus bân dâ' ka rèng towa duwâ'ân, sè odi' otabâ sè tadâ' omor. Mon bâ'na aghâbây bhâghus, ana' potona bâ'na ghu'-lagghu' bhâkal bhâghus ka bâ'na. Mon mangkèn la segghut ziarah ka kobhurân, na' poto èpaènga' bi' Allah Ta'ala. Mon mangkèn la ta' lontaran ka kobhurânna rèng towa, jhâ' arep kobhurân bâ'-abâ'na èkènga' bi' na' poto. Mabânnya' sangkolan, yâ, mon ta' kala' sangkolan malolo. Arapa? Abâ' ngiri ta' lontaran kobhurânna rèng towa. Lontar ka wali lima, wali delapan, wali songo, sango, 1 juta, 2 juta. Molaè dâpa' ka bungkana, padâ ngèrèng towa, ngèrèng tong, ngèrèng temmo, Pak. Barokah dimma? Barokah. Soro nyabis, yâ, mon ghi' odi' kaladdhâ, tadi. Oh, jembhâr rèng towa, mon terro jembhâr. Ghi, ghi. Bhunga rèng towa, mon terro bhunga. Mon terro ghâmpang rejhekkè ampèyan, palambâ' ka rèng towa. Ghâmpang rejhekkèna ampèyan. Dhâri dhâng-dhâng kadhâ' marèn dhing rèng towa sè dhim-sendhem. Adâ' ghân serret rejhekkèna ampèyan. Mon terro mènta du'a sapa, dong? Du'aaghi, Bapak, du'aaghi, Bapak. Iyâ, na', pola du'a, na', marè dâ' iyâ. Dhim-sendhem. Sapa, emang? Iyâ, ta' èdhi du'a ghi. Nah, nèka bârâ' carana. Mon sampèyan entar ziarah nyarè barokah, bârâ'. Pertama, astana rèng seppo kadhi. Ghi, Bu, ghi? Sè nèka sè bhender. Marè astana rèng seppo, mon parlo èsandhekkaè, berangkat ka Wali Songo. Nèka sè bhender. Mangkèn lebbi bânnya' sala bhâsa. Lontar astaman ka taman, kobhurânna rèng towa ledina. Padahal Allah Ta'ala adhâbu neng Al-Qur'an, "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a, wa bil walidaini ihsana." Nyembhâ yâ ka Allah, jhâ' sampè' syirik. Mon la marè nyembhâ ka Allah ta' syirik, pas aghâbây bhâghus ka orèng towa. Mon pon marè ka rèng towa duwâ', ngèrèng ka alim ulama, ka para habaib, para sayyid, para ghuru, kor rèng towa la marè. Arè jhâ' enjâ' sè entar nyabis ka Madhurâ ngènjhâm pèssè ka rèng towana, dhâddhi kè' serra, Pak. Barokah dimma? Ibu. Mon bâdâ kèyaè tanang li'-bâli' ghâllu kalè. Engko' masè bâ'-jhubâ' segghut li'-bâli'. Masè ta' dâteng ngakè sodik. Li'-bâli', kè' bâgi karo bi' ghuru ghi' sendal, sampe sana tor iyâ ara lebbi babi. Kèng atè ghi' lè ngoca' yâ, salaman bi' kèyaè bâli' ghâllu kalè bi' pan soker yâ, Pak. Orang kèyaè na jâ' masè li' kèyaè 40 pon soker bi' pan ta' èdhi kèyaè. Bânnè kèyaè na ta' mandhi. Carana sala. Èngghi, Pak? Sampèyan ta' osa barokah sala, odi kancèngnga sangset, sukor buri abâs, yâ. Arè kancèngnga sangset, la ta' buri abâs, apa polè barokah? Rèng towa sombherra barokah. Du'ana orèng seppo nèka, non can dhâbuna Imam Asy'ari. Mon èbhândhing bân 70 wali. 70 70 wali adu'a, bi' rèng towa sèttong adu'a, padâ ètarèma bân Allah, kèng Allah narèma kaadâ' kaduwâna. Jadi, kapangkat rèng towa di hadapan ana'. Apa rèng towa jiyâ wali, apa rèng towa jiyâ keramat, apa rèng towa jiyâ tangè, mandhi bânnè urusan. Tèka' rèng towa rè ta' pa' masang songko', tapè adu'aaghi ana'. Du'aul walid li waladihi, ka du'ain nabi li ummatihi. Du'ana rèng towa ka ana' bân Allah èpapadâ bân du'a Nabi dâ' ka ommat. Mangkèn adu'a, mangkèn ètarèma bân Allah Ta'ala. Arapa mènta du'a ka rèng towa ma' ta' ghellem, ma' ta' ghellem bâdâ buktè? Iyâ, sè adu'a bi' sè èdu'aè kodhu padâ. Notthok motor, motor kowa, ebban paghâli kabbhi, sodhokna kowa. Mon notthok motor ban kempos kabbhi, sako-sakolan sè èsodhok. Du'aaghi, Bu, du'aaghi, Pak. Iyâ, Na', pola du'aaghi sè ngonè juwâl. Lah, jiyâ nyamana ebban kempos. Mènta du'a kèng otang pèssè cè' serraè. Lo'-ngalo' ka rèng towa, rèng towa du-bundu. Sapèna, Pak? Napa sè lako? Iyâ, la, Na'. Bâgi jam sapè 5 taon, ta' rèng serraè nempè', Pak. Jadi, nyamana ban kempos. Du'ana rèng towa bânnè ta' mandhi, ta' padâ, Pak, bân Allah. Arapa ban kempos. Oh, sè palèng akhir. Iyâ. Kok mau jadi jam, ya? Engko' pidato nèng 5 mennit dan aja kok dibetton. Hah? Bu, sampèyan ta' osa putus asa. Tekka'a sampèyan ibâdâ nèka napa bhunten? Ghi, Bu, ghi? Allah narèma kakayakinan kaulâ sampèyan. Bânnè polana pasè. Mon sè pasè tarèma, sè ta' pasè ta' tarèma. Adâ' rèng dinna' rè bânnya' maso' naraka. Ghi? Bânnè polana pasè. Tapè kayakinan. Mon polana pasè padâ lètèng, jhâ' rèng sarwa bânnya' sala. Mon bân Allah Ta'ala ta' tarèma, ta' la-pala tokang sarwa ta' ollè apa. Jhâ' neng adâ'na ghulâ khusu' nè, "Wa'fu anna wa kafir lana, warhamna wa'fu anna wa kafir lana." Ma' ta' ghântar kafir-kafir, jiyâ emma'. Mon Allah Ta'ala panarèma ka pasè. Sala sampèyan, tapè yakin ètarèma. Kèng mon bâdâ pangajiân dâteng sambi mècè' nambâi pangarti. Syekhana Khalil, Kè Mat Khalil Bhângkalan andi' santrè nyamana Alimun. Alimun nèka budhuna orèng, èbâli mangkèn èlang, mangkèn èlang mangkèn. Ko sapa sè sanggup ngorobâ'ân mon makè cekkan èlmo bâdâ? La, la noro' bunte' engko', èngghi, yâ. Alimun tokang noro' bunte'. Ta' ngajhi, sè ta' tao apa. Bilâ kèyaè ongghâ ka masjid, mateppa' sandalan. Kèyaè ongghâ ka masjid, noro' ongghâ. Bilâ kèyaè bhâjâng, noro' bhâjâng. Kèyaè wirid, noro' wirid. Kèyaè tek-ketekan, iyâ noro' tek-ketekan. Èngghi noro' tek-ketek noro', noro'. Apa sè èbâca la ta' ngurus. Nyaman noro' kèyaè. Molè teppa' ka buwân matè Alimun nèka. Èsosol Kè Mat Khalil, santrè majunan, kèyaè, haddhâ majunan. Sèdhâ mangkèn, iyâ engko' sè maca talqin, iyâ sènga', rokan santrè satèya. Budhu orèngnga kèng atèna bersè. Dhâbuna Kè Mat Khalil, budhu orèngnga kèng atèna bersè. Oh, ta' Kè Mat Khalil sè maca talqin. Dhâddhi maca talqin ollè saparo, karo Kè Mat Khalil, ghellâ' ka naraka. Orèng maca talqin ghellâ' anḍâ. Dâremma sampèyan, Pak Kèyaè sampèyan, sampèyan matè bâjâ talqin, ta' tarèma, ta' tarèma. Orèng maca talqin ghellâ' ka belakang, ta' adu'a langsung kubur. Ghâllu tarètan Alimun. Bâdâ apa jâ' èngkan tarètan hadana kèyaè ma' maca talqin ta' èpatobâ, bâdâ apa? Ini sala apa? Ah, bis kabbhi. Kèyaè, anapa ajunan? Kèyaè, jârèya tarètan kaulâ hadana ajunan sè palèng satèya. Ma' maca talqin ta' pamarè. Aghellâ' polè ka lakar Kè Mat Khalil. Apana sè pamarèya, apana sè pamarèya, engko' molaè dhâddhi kèyaè maca talqin ta' enga' satèya. Bâh, dhâddhi napa kèyaè? Kèyaè sè engko' maca talqin ollè saparo rowa Alimun, sè kan dhâddhi malaèkat. Malah malaèkat èla' sala'aghi. Anya' nyangka malaèkat. Man rabbuka, jhâ' ghuru-ghuru kan, bahasa apa ini? Iko jhâ'. Adhu, tako' malaèkat. Arè mon bahasa Arab. Ta' la tao sèngko' rèng Tampèngan, maso' bân bahasa Arab. Madhurâ mon bân ta' biko. Malaèkat ghi-ghi. Madhurâ bân ta' biko. Aku lu, aku mat saling ngomongin, ngomongin alimon ghi-ghi ka malaèkat. Ampon. Iyâ, mon, sapa Pangèran? Bo, bo, na tanya sang Pangèran. Ta' la tao jhâ' rèng budhu. Bân mon tanya sang Pangèran, Pangèran engko' padâ bi' Pangèran sè majâ kèna tao. Rajâ rèng noro' rowa kotak. Ah, jhâ' mesti budhu. Ah, kalau malaèkat ta' tanya polè, ta' bângal. Kalabân ghuru sèna, ah. Para tarètan, ma'lè bâdâ karèna kaulâ panjhennengngan dhâggi' ngodi kopi. Torè nèka mosolla nèko ta' marè. Èngghi, Bu? Mosolla ghi' ta' marè. Sombhâng non matur mosolla nèka. Dhunnyana sampèyan ma'lè bâdâ karèna noro' ka mosolla. Dhunnyana sampèyan ma'lè bâdâ sèkeppa. Rasulullah adhâbu, "Wallahi ma naqasa malun min shadaqatin, bal yazdad, bal yazdad, bal yazdad." Demi Allah, ta' kèra korang dhunnyana orèng tokang sadhâka, bahkan ètambâi, ètambâi, ètambâi. Dhi orèng asadhâka èdu'aaghi tello kalè bân Kanjeng Nabi. Mangkana para tarètan, ghulâ compo', ayo. Ghulâ bânnè kèng terro aleman sampèyan, yu, ta' dâ' iyâ ngala' aleman sampèyan, kan ta' ngabis ka ghulâ. Dhâddhi, kèng ghulâ mè' bisa lèro. Èngghi, Bu? Kaulâ mangkèn aghâbây madrasah bâlung diggi', tong sèttongnga lèbârrâ 7 kalè 7. Bi'na tanana ghulâ mellè èkadhibi'in, bi'na bângonna bi' ghulâ èkadhibi'in, ghulâ ngabi' samilyar lebbi. Ta' mènta sombongan. Ngabi' samilyar lebbi. Dhâddhi iyâ mesti nèng-kènè' nya' pèssè. Ngabi' samilyar. Ayo, mon ta' pajhât jhâjhâ ka'dinto. Arè mon èkabelli sapa bi' motor, ana' ngoca', "Ma'lè Pa' Haji, wah, iyâ, Pak, endhâ' palèng mon nebbhân ghi' bâdâ manco' yâ saè, Pak, pas sakola'na bâdâ manco' ta' yâ saè, engko' sè palang." Dina bhender kellar mellè dhibi', wah, bi' ghuru, kèng bâri' motor, bi' ghuru. Bhender kellar mellè dhibi', betul. Pa' Haji, wah, engko' la towa la paramadi. Bângko ta' ghâbây sakola, anjing ghâbây tandhung, oh, bi' bengko nembu'en. Bângko ta' ghâbây sakola, dong bi' bân dibâgi beli motor itu. Engko' sè palang tokang lakona, dong. Nèka bâdâ. Ayo, ayo. Yang banyak compo' bangunan-bangunan dari masyarakat. Masjid sèttong ghulâ ghâbây dhibi'. Masjid Muslimin para tarètan masyarakat. Malè padâ mèlo. Thank you. Sampèyan ta' andi' masjid, sampèyan yâ mon terro mèlo, nyombang ka bangunan sampèyan ta' andi' langghâr, mon terro mèlo, iyâ langghâr, yâ, sombong. Tello kalè lipat èdu'aaghi bân Kanjeng Nabi. Alhamdulillah, ghulâ dhâddhi ghâbây sakola ollè Pa' Lokal. Ollè Pa' Lokal, bâdâ rèng matabâr sabâ. Ta' mèkkèrè sè mellèya sabâ, Bu Ji. Sakola'an tako' ta' marè, enjâ', Cong. 2 taon ta' pajhur, Cong. Neng aopa, Cong, dhâri rèng endâ', Cong. Dinna pon la bâdâ 50, Cong, karèn bilâ, Cong. Dhu ta' andi', enjâ', Cong, ko' mènta tolong ka bâ'na. 2 taon ta' pajhur lagi. Belli bi' ghulâ non setengah hektar, 270.000, pas majâr 50 juta. Dhâddhi karè 180 juta. Marè kabbhi ngecap, pas terros majâr sertifikatèn, èpanjhâ'in bi' ghulâ ollè sè panjhâ', bâdâ kontraktor tol tar ka compo'. Kèyaè, sakola'an marè, kèng ghulâ ghi' andi' otang. Otang ghulâ ghi' ta' ghâbây duko, yâ. Dhâddhi, tarètan neng andi' otang neng andi' aghâma, ya Allah, sè nyerrana korong ghuwân, jhâ' makanan di pèssèna aghâma, yâ. Alhamdulillah. Èyokkor, èyokkor, èyokkor. Sanapa, Pak? Ènto, yâ, nominalla ajunan ollè 2 miliar 19 juta. Alhamdulillah. Aghâbây sakola'an ngabi' samiliar, èghântè 2 miliar, ya Allah Ta'ala. Arè ghi' ta' andi' rèng dinna', dhâddhi mesti nèng-kènè' nya' pèssè. Ghellâ'. Kèngèng ajhâbâ, jhâ' kobâtèr mon masalah aghâma, ongghuwân. Mon masalah aghâma sabâ' è adâ' rejhekkè, no. "Wa an law istaqamu 'ala thariqati la asqainahum ma'an ghadaqa." Bâr ongghuwân disiplin di jalan Allah, istiqomah disiplin di jalan Allah. Yâ ngala' bâgiyân dhunnya, ngala' bâgiyân èlmo, ngala' bâgiyân ibâdâ. Bâr ongghuwân la asqainahum ma'an ghadaqa. Allah Ta'ala bhâkal aberri' rejhekkè sè bisa mabhunga orèng. Sabâb bânnya' non rejhekkè ta' mabhunga orèng. Èngghi. Apa 20 hektar, orèng ta' ngennèng kan sè potè, kan kala kampo dâ' sampèng aja. Pèssè bânnya', pèssèna kopi, pèssèna mangghi, kan sabhârâng. Kèng orèng ta' ngennèng dâ'ân dâging, ayo. Kala kampo dâ' sampèng aja. Alhamdulillah, dâ' sampèng aja kan. Bâgi soghi kaulâ, yu, jhâ' rèng kaulâ omor pon 66, ana' lèma'an, kompoy sanga'an, itu mbo ta' paju binè rabbana. Jhâ' la mati, yâ, rè. Omor kaulâ 66, mon pas kaulâ omor 67, ta' rèng karè nèng sataon, nèka. Apa ta' sè, rè? Mon la karè nèng sataon, para tarètan, èpotong tèdung saparo, karè senneng. Èpotong siko, sempet potong otang, dhâddhi mon orèng odi', mon odi' sataon, terros èsa karè 3 bulân, yu. Iyâ, èkèrèna dhâddhina. Wah, rèng juwâl ghâbâ ka sènè. Sakintal, Man, padinna, Man. Iyâ, yu, bârâmpa, yu. Apa? Arèya, Man, padinna sakintal, Man, bi' kowe kala sajârèya. Kèng potong kadar aèr 20, Man. Pas èpotong gabuk 20. Arèya gitu. Omor sanèka ghi, mesti lanjhâng, ta' apa-apa sakalè, lanjhâng. Nah, gitu. Torè sedekah, Bu, ghi. Ètoro' ka aghâma, nèka mosolla malè lekkas marè. Torè ghulâ sedekah kèng pon sè nyabânnya. Nyabânnya tadâ' dâ'. Ayo, panitia, ta' mator neggu' kotak, napa pon surban. Boleh? Boleh. Nah, arè kabbhi nyaman, lho. Lekkas, ya. Nah, nèka pon. Nèka, nah. Nah, bânnè 10 nèka, ta' 100 nèka. Kala padâ bhâi bângon neng compo' bi' bângon neng kanjeng ghulâ. Ngampon, yu, cekak 5.000 sapa, 1.000 sapa, apa, yu. Tong-tong nyambut 100. Moga-moga pembangunan nèka sukses, moga-moga panjhennengngan èghântèna rejhekkè laèn bân Allah Ta'ala sè langkong rajâ, èbânnya'aghi pangrejhekkèna ahli kubur bân Allah Ta'ala èangka' dârâjhâddhâ. Korang lebbina nyo'on ma'ap, korè pajhâlân kabbhi nèka pas sambi bâca shalawat. مولاي صل وسلم دائما أبدا بك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، صلاة تبلغنا بها كل المقصود. يا جواد يا عظيم يا رحيم يا ودود، اللهم اغفر لنا واجعل اللهم توبتنا كتبان له من النار، وفتحا له من النار، وسترا له من النار، وحجابا له من النار. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله ونجه من خطاياه وأنزله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Sampun sadhâjâna, sampun sadhâjâna, kurang lebbina nyo'on maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.